Añí onoráre baiththá gorí hoói di. Toi aziya de asé Arkanor mazé militari hókumote becá-becí zagar mazé Mog bagir addat kessú zagar mazé de asé jet plane loiyóre mukabela goijjé, bombari goijjé militari Mog bagir addar mazé. Ar kessú zagar mazé de asé M81 mizail loiyóre de asé bombari goijjé. Toi foila sátor mazé aziya dinor mazé házinnar thaimot cúru goijjé mizail mara. Aikka fottú táiyore militari hókumote hoçé Rasidong ziyán niki Muze Cueng ziyán niki asé diya eriya. Yíanor mazé Mog bagir adda hóbor loiyóre beci cúndor goríyore militari hókumote mizail maijjé lagatar. Toi moijjé hodún, gáil hodún óiye, iín to háliya uçí aibó. Toi endilla de asé aziya aró ziyán Punai Cueng asé, yíanor mazé yó de asé militari hókumote becá-becí jet plane loiyóre bombari goijjé, endilla Fattór Kilor mazé yó de asé aziya abar jet plane loiyóre de asé bombari goijjé. Becá-becí hoité becá-becí moijjé, aijjó honó torfóttu de asé uçí no aiyé. Mog bagi to tuli aníbo de pablik moijjé buli hoi. Militari hókumote sobut loiyóre aníbo Mog bagi hodún moijjé de yían. Toi Telegramor mazé uçíyore aiyé de eriya. Toi ar de asé añárar iín to Arkanor hóbor hísabe onoráre hoiyí, militari hókumote Mog bagire zaga zaga marer de iín. Endilla Guam mazé yó marer. Beci hótara bombari gorer. Toi ar de asé, yían to kessú fotó yó diya giyé onoráre. Yían to gella hailla no, yar agor din 10 tarikor din ze militari hókumote Mraur mazé bombari goijjil, daktar hána hospital eriya. Iín ar de asé fotó onorá cúndor gorí só. Israile de asé Filistinor mazé daktar hánat bombari goijjil fán eriya. Ekkuare furi felaiyó. Te ar de asé Arkanor Rohingyar halot hoñtté bodoli aibó de. Añára nosíbore añára hoñtté bodolibolla kucíc goijjúm de. Cúndor gorí de asé mendaing bandiyóre, maik taik loiyóre, koumor muúntu bácon di diyóre, ar ho bosór kemor mazé tákiyum de. Koumore ar ho bosór moot diyum de. Toi Yurop zaibolla les, zuúne niki añára bácon didde asé kemor mazé, bála bála mastor ól bácon didde asé. Ítara de asé Yurop zaibolla les di félaiyé. Baade ya koumore bácon didde ki? Hode hotíyo corom lager añárar ustad. Hode habosot de holom loiyóre Rohingyar hók loibó, Rohingyar elóm foro, elóm loiyóre de asé hók loi fare de. Bol loiyóre, hátiyar loiyóre hók loi no fare. Endilla hoiyóre de asé duniyar mazé ekkán nuwa ói no fare de ekkán tarikor histori banar añárar ustate. Beci corom lager hoitíyo. Huaiyó forer. Cágiri toliyó hua forer. Bidiyó to lamai diyó. Beci afsusor hotá. Añárar ustad sainsor. Hoitíyo corom lager onore. Te aziya de asé pablik ókkole hoto dóilla hotá ókkol onore hoór. Te hás gorí one Yurop zaibolla les di félaiyó. Thík asé. Toi Rohingya koum hoó de íbaye Arkanottú, Arkanor zobin, ar Rohingya koumor rait beggín loiyóre kucíc gorí saiyé Rohingya zatiye. Elóm loi, habos loi, demak loi, holom loi, magi saiyé, kúñzi saiyé, buzái saiyé, hañdi saiyé, beggín gorí saiyé. Hók honó dhahattú no fa. No faibó. Kiyá Bormar hókumotor kanun íba óiye de habosot de holom loi hók de de hókumot no. Íba fully full democracy zodi hókumotot dóite gile ze honókkan dec, íbaye habosot de holomore dhoora de, elómore dhoora de. Zibá Bormar military hókumot asé, íbaye hoóñttoloti Rohingyare decíttattú cancel gorí félaiyé. Rohingya koumoré zobin sára bana félaiyé. Rohingya koumoré e decíttattú cancel gorí félaiyé. Iín beggín onorá de asé history hísafe zano. Kiyólla añára duniyait no óite lóti onorá mastori goródde. Toi endilla zagar mazé onoráre ki goijjé yían onorá yó zano. Endilla onoráttu baré high level ot de asé degree ola Rohingyar activist ókkole no goré de ekkán duniyaire loiyóre honó ekkán ham baki nái. Honó ekkán 1% cótor mazé Rohingyar hók loi faribó de rasta yíanor mazé aní faijjé né Bormar hókumotoré? No faré. Endilla zodi añára habosot de holom loi zodi hók loi faridde óite gile, fura Bormar decór mazé 135 dhoilla koum asé de koum íba, ítara añáráttu aró elómdar bicí. Ítarattu engineer ó asé, one ziín hoiyó. Engineer laibó, dhoóñr dhoóñr mastor laibó, dhoóñr dhoóñr degree ola laibó. Baade de asé añára hók loi faijjum de éilla hoiyó. Toi Bormar mazé Rohingya zat baade 135 dhoilla zat, ziba, zuún asé, ítarattu beggín asé, hókumotor military óite, hókumotor de asé pilot óite, jet plane sala zana de íte óite, degree ola óite, mastor óite, mani ítarattu óite, beggín asé. Bawojudiyo ítara elóm loiyóre hók hásel gorér né, onottú sual gorídde. Military hókumote zibá niki military kanun banaiyóre koumoré de asé búl fani hábar aziya ho bosór. Toi íbattú de asé alok óibolla buli, democracy dec aníbolla buli, Bormar saitó buli 135 dhoilla beggún elómdar de tolla, añára Rohingya baade ítara beggúne habosot de holom loiyóre duniyar court háñsarit no duittó. Te ítara buzí faijjé de ki, elóm foríle no óibo, elóm buzáiyo foré ze. Mane añí buzí de no, tojurubakar hísafe tojuruba goríyore hoiddé. Hodin dec asé de, yar age hoiyé onoráre. Full democracy ola dec ítara holomore, habosore, elómore dhoora. Midiyare dhoora. Bormar military hókumot ibá aziya. Bormar democracy hókumotore kuk gorí baade óite duniyar honó habos holomore, honó pressure ore, honó kessúre no dhora. Toi yían Bormar decítta 135 dhoilla zani faijjé de, beggúne hátiyar loiyóre hók tuadde. Te aziya one uggúa eto boro añár ustad, endilla házar házar fuaindor ustad, onor cagirit házar házar asé. Te abar endilla uggúa manúic ói, one zodi hoódde óite gile, habosot de holom loi hók loi fare, baade de asé hátiyar loi bol loiyóre hók loi no fare. Te endilla hoódde óite gile, onottú foijjé hísafe añárar dua golot no óiyo ma. Te tolla maf sai, goloti óile maf gorí diba. Endilla de asé hotá one ar no hoiba buli acá ummid goromor. Onoré hoi fari de hotá no. Bawojudiyo koume de asé bura ara onoré hoódde onor boyanin fúniyore yíanolla boddac no aiyér de onoré de asé hoiyóm. Te ar endilla aró bout táibo, bout asé kemor mazé. Rohingya koumor hók, Rohingya koumor de asé mastor ókkol loi, moloi ókkol loiyóre de asé habosot de holom loi dibolla ziín de asé dhoóñr dhoóñr cúndor gorí miting ókkol gorí goríyore bácon ókkol dór. Tuáñrare hoóidde mor báiyain, Rohingya koumoré addúka no diyó na. Zuúne bácon dór hoóila sátor mazé, ehónor thaimot eriya. Ún beggún Yurop zaibolla leis di félaiyó, añáráttu leis ín asé. Zani. Toi koumoré addúka no diyó na. 135 dhoilla Bormar decítta koume zendilla hók lor hátiyar loiyóre, endilla gorí sára Rohingya koumor hók honódin no faiba. Zedin foribá forógoi, Bormar 135 dhoilla koume duniyar zedin elóm asé, ín beggín foijjé. Bawojudiyo hókumotottú dá niyeli niyeliyóre hátiyar dóri hók tuadde. Bekkúne dekó zanótto. Tetalla onorá golot solot boyan no diyó né. Zibá Arkan Rohingya Salvation Army ye duniyar lo mutafek zalem Mog bagir loiyóre lorer. Kiyólla Mog bagiye gorédde añáráre beggín. Añárar mastor sáfe hoiyé, Moge gorédde beggín. Bormar hókumotoré de asé, óiya noóiya, golot golot de asé, buzái buzáiyore Rohingya koumoré hóraf banai, 1982 citizenship law zibá niki asé, ibáre banai nuwa goríyore Rohingya beggúnoré de asé cancel gorí félaiyé, Bangali banai félaiyé, ei naingensa, pro naingensa, ín beggín banai felaiyé dé. Hone goráiye dé, ín beggún Mog koume goráiye dé. E Mog koume aziya ítara beggín gorí baujude one hoiyó, cótkara 95% asé hókumotót Mog bagi góli, Mog koum góli giyé goi, marer diyó ítara, gorér diyó ítara, beggín ítara. Só ebar sinta goró. Ítara beggín táki baade yó hók kile tuar, hátiyar loi ere tuar de. Noóite hókumotor bútore ítarar beggún pawar ola, boro boro ofisar óite beggín, onorá deikkó, añára tohón no dekí, gura accílam. Noó mumkin. Toi ítara kile tuar hók, hátiyar loi. Habosor de holom loi, elomor digiri loi ere no tuar. Saito buli ítara aró bout kessú gorí faitto, larái no gorí. Kiyá? Hókumotor maze cótkara 95% Mog koum asé. Ítarar pawar ziyán mone hoó yían solai faitto. Kintu ítara kile tuaiyé, añára duwa dhoóñr dhoóñr Arkanor maze zat. 135 dóilla gín no buzileyó Arkanor duwa dhoóñr dhoóñr zat. Toi zat íba bútottu Mog zat íbaye beggín fai baade yó, cótkara 95% hókumotót góli baade yó, ítara beggún niyeli, hókumotór tuddá niyeli, beggún Mog koum, pablik, mastor, ítarar tuor beggún niyeli, hátiyar dóri Bormar hókumotór militeri mari mari duñrar né. Morer, to duñrar né. Añárar zin mastor asé, saf saf hoor gat di di UN ot sóri gorer, Yurop zaibolla leis der. Zin moloi asé, íne háñsa báin loi loi ore de asé, modarasar nam loi, hefzahánar nam loi, mosóitar nam loi loi, thiañ tuli tuli cúndor gorí gorí soler. Fuaindore fonná forar. Maze maze waz gorer, hána dol dhañça gorí hár, ínor maze añárar thaim zargói. Toi Ruáingga koumor matá ola, elomdar Ruáingga koum hoçé faibo? Ziínoré tuáñra fonná ola banaibálla, fonná foitto hoór. Fonná ola zodi óiye dé óite gile íbare Yurop olaye leis goré, Yurop loi zaibólla. Leis no goille mottor íte ki goré, honó mikká dhoa giya UN or hañsa tasa dóri ore Yurop zaibólla leis di féle. Te mottor Arkanor mazé ziíne mukabela gorér, ítara hók lidar, hók elomdar hoçé faibo? Ín ziín niki elomdar boinné, mastor boinné, onorá boinné, uitará boinné, ítara boinné, ín Ruáinggar mar ferottún óiye dé. Zodi beggún Yurop zaibolla leis dódde óite gile, new generation zuún niki youth ókkol, mastor ókkol uiththé, ítarare zodi tuáñra habosor de holom loi duñro, Yurop zai digiri lo, mastar digiri lo, ín digiri lo, en hoi zodi ítarare leis dódde óite gile, ítarare tula dódde óite gile, habos loi holom loi hók loi bolla Yurop zaiyóre, zendilla yar age zuún giyé goi, un ekkuare les bodoli giyé goi, dhoóñ yong sonzo ki boni giyé goi. Aksoriyot, beggún no. Toi Ruáingga koumolla habosor de holom loi lekíbo de hone? Statement nan oinno gín bad di féla na, oinno gín hono ham nai. Ekkán Ruáingga koumor report lekíyore UN ot zana forok, folana zagat zana forok, lekíbolla manúic íba hoçé? Tuáñra to kemottu beggúnore tula di di, lalsi di di Yurop ot leis di félabor. Kessúre hoódde digiri logói, ar kessúre hoódde ki Yurupor mazé gilé mottor Kanada, folana, dosana mazé kaferor de asé, kuffaror dec ókkolor mazé gilé beci moza, beci ayaci. Honó ham gorá no foré. Beton loile mac hísabe cúndor gorí thiañ loile hái faribá de. Ó begairot, añára Ruáingga zati, aññí duariya. Yurop zaibolla to leis dór. Duniyair mazé yián zano né, historir mazé leká asé. Lal samra ziín niki asé, añára Ruáingga koumor dhoilla foóir kuri mottor faní háibolla ítara sinta no goré. Muúntu 100 bosór baade zodi faida fadde óite gile ham yián ítara gorí za. Zeén niki Ruáinggare Yurop loi zar. Ítara báfedde sirif ekkán faida. Ruáingga zati ibá Hanifi musolman. Beci hótara kam, mani fakka fakki musolman. Toi ibáre zodi añára Yurop aní dóti gile, feri hábai dóti gile, ítarare to honó aní no faijjum, zuúnore Yurop ainní ítara honó giya kiristan no óibo. Ziín niki ítarar nosolottu nosol ói aibó, ínoré to hámaká faijjum. Yián ítara báfiyóre Yurop mazé tuáñrare loi zai feri feri hábabar, feri feri solabar, feri beggín der. Toi ziyán ítara báippe, yían añára olfo thaimor mazé yían nizor sóge dekíra. Ziín Ruáinggar fuain ókkol Yurupor mazé dhoóñr óiye, maiyafuain hoó ki morotfuain hoó, íinor solasol, íinor laif, íine ki gorédde no gorédde, íin mor báiyain hoitó udda corom lager. Ruáingga zat hoóde íba Arkanor mazé fanílla gileyó burha gaat di fanílla zaito. Kétit gileyó burha gaat di kétit mazé zaito. Endilla gor Ruáingga zati. Aziya zati íba hondilla ói tosnos ói giyé deikkó né? Duniyar hóraf ziín niki maiyafuaindor bazar asé, iínor mazé foila sátot Ruáinggar maiyafuain. Hár zagattú fúnodde no né? Endilla Ruáingga maiyafuain honó zate no fadde udde no lodde asé né? 90 bosóijja, 100 bosóijja, Indiyar mazé, Sri Lankar mazé, Nepalor mazé, endilla oinno oinno dec ókkolor mazé Ruáinggar hoicca hoicca 10-12 bosóijja, 15 bosóijja maiyafuain, bura bura 90 bosóijja, 100 bosóijja, oinno oinno koum ókkole no lodde honó asé né? Zanon né? Toi tuáñrar gairot hoçé giyé goi? Tuáñra to bácon di di, habosot de holom loi, dóla bazu gat di, prangkeng gat di, maik muúntu hátot loiba, noóite matár mazé hoor bañdí Bangladecór mazé dhuare diba, noóite demonstration goríba, noóite de asé iín goríba, eén gorí, eén gorí aijja 10 bosór félai diyó de goijjó ki? Habosot de holom ola ola hoiddé. Beci asé habosot de holom ola, zuún niki kemor mazé gorór, endilla oinno oinno Yurop, oinno oinno zagar mazé gorór. Habosot de holom loile koumoré duk ar ho bosór diba? 10 bosór ói giyé de no né, Arkan mura ói giyé de no né, ítara añára ziín niki hara gór bari asé, beggín mura boni giyé de no né. E mura inoré Bangladecóttu, Nepalottu, Sri Lankattú, Indiyattú Mog loi zai loi zaiyóre zobin inoré borat gorí dedde no né, gór bañdí dedde no né Mog bagiye. Tuáñra eçé Bangladecór háñti zaga yíanor mazé cúndor gorí gas gusar ar uli cémot bañdí, cémot gorai gorai gór bañdí bañdí kéti bari garamittú loile, kereya loi loiyóre de asé kéti gorór. Baade maiyafuain cúndor óile mottor UN or mazé sóorit dór, noóite uore sóorit dór, noóite endilla gorór. Ar ziín de asé rari mari ziín maiyafuain ókkol asé, iínoré de asé uore UN or giyar mazé, ofisor mazé buá gara buá sokka kélaileyó, tas kélaileyó, gana gaileyó, mace mace thiañ far. Te endilla gorí Ruáingar laif ore, Ruáingar de asé, e beggín tuáñra borbad di félaiba de né. Beci afsusor hotá. Ó Ruáinga zati, ar hotodin de asé Ruáinga zatire Ruáinga zatiye bóñt diba? Sirif rasta ekkán no né, Arkan Ruáinga Salvation Armyttú lagedde no to hók. Ítara fura Ruáingalla buli hoiyóre Arkanor zominot laimmé de. Ítarar bafor dinna miras loi félaiyé de, nanar dinna, dadar dinna miras loi félaiyé de, iínolla honó to Arkanot laimmé de no to. Te matta ítara aziya 2016 óite mehénnot goitte goitte aziya e foijjonto hoddúr powerful ola boni faijje, hondilla boni faijje. Ruáingar elómdar zedún asé, beggúne thécar ail de no né, laçí odde dol óiyore de asé, Modú Bahár dola maijjíl, ARSA ye en hoila de no né. Ye ARSA íba hondilla boinné. Allaré dóri táile, mazé mazé to onora hádis ókkol hoó hoó de asé, golot example loiyóre milai milaiyóre de asé koumoré confuse bano. Ziín de asé duniyabi elóm odde dini elóm foijjó. Hádis foró de sóiyi, Kuranor tofsir foró de sóiyi, kintu yíanoré lagai de de arekkán golot de asé, question loiyóre, answer loiyóre, juab loiyóre, tuáñra milaiyóre lagai do. Toi ki fori zagói? Koum confuse ot fori zagói. Ói falla, iín hádisottu hoódde, Kuranottu hoódde, endilla falla. Beci afsusor hotá. Mor zati, ó Ruáinga zati, ar hotodin boi táiba? Arkan mura boni zargói de. Añára onorár maaré, bóinoré haittílle Mog bagiye aziya ítara hókumot gorí farer. Añára ká endilla naicañça híjara boinním Ruáinga morotfuain? Ítarar mastor odde thuor óitele beggún, elómdar beggún miliyóre hátiyar dóriyóre añáráre mari farer. Añára keéngorí habos odde holom loiyóre híjara boni boniyóre de asé, híjara ókkolé suar mari mari thiañ kúze de éndilla gorí gorí habos ekkán loi loiyóre, ziín niki Allar ducmon asé, lal samara, Yohúdi Nasára, ítarattú añára hók magir goi. Endilla bála bála mastor ókkol, moloi ókkol, ki nam hoó de, koumoré de asé nuwa nuwa ziín niki mastor moloi ókkol uri aiyér, ítararé golot golot boyan ókkol di diyóre ítarar demak ore de asé confuse banai felor. Ítarar demak ore de tuáñrar demak or dóilla híjara banai felor, buz di di. Endilla no goijjó na. Duniya yíanor mazé honikka táki no faribá, beggúnottú zagói foribó. Yián mone raikkó, aijja no háilla. Hodún giyé goi kemor mazé aiccíl óti. Iín báfon né? Te hétolla sóiyi gán dahái de ona rasta. Arkan Ruáinga Salvation Army ye dóijje de yían dini etebare yó 100 mazé 100 sóiyi, duniyabi etebare yó, duniyabi law, UN or law mutabek ó 100 pasonor mazé 100 pason sóiyi. Yían bade ar rasta nái, Borma military hókumotottú Mog bagittú hók loibolla. Yían cíkao na. Mastor ókkole iskul loiyóre thiañ hamai hamai boi táikko. Moloi ókkole de asé sanda tuli tuli, saf gorí hái háiyore de asé. Arkanor zominor hotá hoilé ín no hoiyó. Mastor ye hotá hoó de Arkanor zominor hotá, ARSAr hotá no hoiyó. Moloi ye hoó de Arkanor zominor, ARSAr hotá no hoiyó. Hók ARSAttú fet baijjé de niki? Sóiyi gán dahái do na, tuáñra fet bon ói gileyó, tuáñra to honó híjara, tuáñra himmot ola noó to, tuáñra hín gorí no faribá. Fakka iman ola ódde gile mujahéd boni fare de. Fakka fakki 100 ot mazé 100. Noóile mujahéd boni no fare. No dehór Arkanor zade hodún dahái za hoide munafek boni. Te hétolla sóiyi gán dahái do né, golot.